Alhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma zidna ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma la tu'akhidna in nasina aw akhtana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala ladina min qablina. Amma ba'du. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita bisa sejenak duduk di masjid ini dalam rangka meneguhkan iman kita, wabil khusus dengan majelis ilmu, karena Nabi SAW mengabarkan tentang orang-orang yang masih mau duduk di rumah di antara rumah-rumah Allah dalam sabdanya, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah." Tidaklah mau berkumpul manusia di rumah di antara rumah-rumah Allah, maka Allah akan memberikan ketenangan. Dan ketenangan ini adalah yang kita harapkan dalam kehidupan ini. Karena ada orang yang kemudian membaca firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Bahwasanya dengan menikah dia akan mendapatkan ketenangan, tapi bernikah kok enggak tenang. Maka sebenarnya jawabannya adalah harusnya setelah nikah memaksakan diri untuk selalu rajin bermajelis ilmu. Karena dengan bermajelis ilmu panjenengan jadi tahu, dan dari tahu panjenengan akan terhindar dari masalah-masalah yang ada di rumah tangga, yang otomatis akan membuat rumah tangga itu menjadi tenang tadi. Dan gak cuma sampai di situ, orang-orang yang masih mau bermajelis ilmu, Nabi mengatakan bahwasanya wa ghasyiyatuhumur rahmah, akan diberikan petunjuk. Makanya orang-orang yang beriman dia akan senang untuk mendapatkan petunjuk, dan salah satu petunjuk yang bisa didapatkan adalah dengan bermajelis ilmu. Dan majelis ilmunya adalah yang disampaikan di situ Al-Qur'an dan hadis dan sunnah. Jadi bukan majelis ilmu yang aneh-aneh ngoten niku mboten, tapi majelis yang benar-benar disampaikan ilmu di dalamnya. Apakah cukup sampai di situ? Mboten. Nabi SAW kemudian mengabarkan lagi, wa hafathumul malaika, panjenengan dinaungi oleh sayap-sayap para malaikat. Kemudian wa dzakarallahu fiman indah, lalu nama-nama jenengan disebut di sekitar malaikat Allah Subhanahu wa taala yang ada di dekatnya. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, masih banyak hikmah dari majelis ilmu, termasuk di dalamnya yaitu man salaka thariqan yaltamisu lahu fi ilman sahalallahu lahu thariqan ilal jannah. Siapa yang kemudian menempuh jalan menuntut ilmu, maka Allah akan mudahkan jalan menuju surga, dan seterusnya. Oleh karena itu maka termasuk sebuah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala ketika kita diringankan langkah kaki kita untuk menuntut ilmu. Apalagi sudah mboten bayar, gratis, gaji wedangi gitu kan. Sugoi gitu kan. Mungkin mulai langsung disangoni kali Pak Mul itu. Tuh, kayak door prize kali Pak Dono lah ya. Jadi banyak ya, artinya rugi kalau kita enggak datang di majelis ilmu. Makanya Nabi pernah mengatakan kepada para sahabat, nek kamu lewat terus ketemu taman di antara taman-taman surga, mandeko para nonong. Nah, taman di antara taman-taman surga niku nggih majelis ilmu ngeten iki nggih. Nah, karena kula niku ten mriki nggih namung Kamis kelima, niku setahun ping pinten niku, ping gangsal napa pinten ngoten. Artinya bar niki mungkin enten melih bar boto ya niku. Nah, maka sakjane kula pun di request tema tertentu, tapi terus kula kemutan nek kula niku mung pupuk bawang ibarate. Laketan bawangnya bawang gede gitu. Bawang bombay. Nah, maka temane sing di request niku pun kula siapke ning karena saya ingat sebentar lagi Ramadan. Nah, saya membahas atau memotivasi tentang Ramadan. Tarhib buat tarhib Ramadan. Tarhib niku ancaman, tarhib niku penyemangat. Artinya harapannya nanti setelah jenengan mendengarkan, jenengan bisa semangat untuk menyambut Ramadan. Ampun susah, ampun gelisah. Mungkin enten piyai niku anggere ajeng Ramadan niku ketok sedih. Apa to Mas? Omeh poso kok sedih lho. Oh, ora iso ngrokok ya awan-awan. Niku nggih pun ra bener ngoten niku nggih. Makanya ketika Nabi mengatakan man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban, imanan niku
harus rangkaian dari dalam hati. Matur nuwun, jazakallahu khairan. Nggih, Waalaikumsalam. Harus dari dalam hati seneng, wah, terucap ya seneng, terus diamalke kanthi seneng. Wah, tapi nek ning ati wis anyel, diomongke meneh anyel gitu kan. Terus posone karo anyel. Nah, ngono kuwi nek ditekoki pengen mlebu surga apa ora? Hooh, nah, surgane surga anyel gitu kan. Nah, maka mboten ngoten nggih. Nanti orang beriman tuh ketika mau datang Ramadan harus berbahagia, senang gitu kan. Nah, ben seneng lah niki yang mau saya sampaikan. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam sebuah riwayat disebutkan ja'a malakul maut ila Nuh. Malaikat maut niku muruki Nabi Nuh alaihi salam. Faqala, dan dia berkata, ya atwalan nabiyina umuran. Nabi sing umure paling dawa. Jadi Nabi Nuh itu disebut sebagai nabi yang umurnya paling panjang. Kaifa wajadta dunya waladzataha. Kowe umurmu dawa dhewe, kira-kira piye mbiyen zaman urip dikeki umur dawa? Penak apa ora? Donya iki penak apa ora? Umurmu dawa dhewe. Pira mas umure? Mengke kula sebutkan. Kala kata Nabi Nuh alaihi salam, aku ki nek mbok tekoki tentang donya, kuwi mung karo julin dakhala baitan lahu babani, mung kaya wong lanang sing mlebu omah lawange loro. Begitu masuk lewat depan, faqoma fi wasatil bait, ujuk-ujuk tekan tengah, haniha, sedelok ae ning tengah gak suwe-suwe. Al-qalil minal zaman, waktunya sebentar. Tsumma kharaja min babil ahor, terus keluar dari pintu selanjutnya. Jadi beliau yang umurnya paling panjang dan dinyatakan sebagai nabi dengan umur paling panjang merasa hidupnya cuma sebentar. Nah, sebentar itu pinten, kata Ibnu Abbas. Sebagian ulama berpendapat umurnya itu 1050 tahun. Niku diarani sedelo. Padahal kita sampun dipal, sampun diberikan koridor oleh Nabi SAW. Akmaru ummati baina sitin wa sab'in wa aqallu mayyajuzu dzalik. Umure umatku, otomatis di umure Kanjeng Nabi, lajeng umatnya kita semua ini itu mung antarane telu swidak tekane 70. Sithik sing lewat saka kuwi. Jadi kalau 1000 tahun di dunia itu setara dengan 1 hari ten akhirat. Niki gandeng dalu nggih, nek mboten dalu kula bedhekin. Berarti nek sedina ten mriki niku pinten menit ten mriko ngoten niku. Bedhekane sosok ngoten niku. Ning kula pun ngitung. Jadi kalau 1000 tahun di sini niku setara sehari ten mriko, maka 1 menit ten mriko niku setara dengan 4 tahun ten mriki. Sehingga ketika umur kita niku 60 tahun niku sakjane mung 15 menit ten akhirat. Artinya sebenarnya kita itu cuma diminta untuk berjuang iman dan takwa, nurut, manut, mengikuti apa yang diperintahkan Allah dan Rasulnya dan menjauhi apa yang dilarang Allah dan Rasulnya. Itu cuma 15 menit. Ning niku nggih modal selawase. Sehingga orang-orang yang luput di situ ada orang kafir, orang musyrik, orang munafik kecemplung ten neraka mboten bakal medal dari neraka. Adapun orang fajir, orang yang punya iman tidak tercampur dengan kesyirikan, kemunafikan dan kekufuran, maka dia akan dikeluarkan dari neraka ning yo dadak dilelep-lelep ten neraka rin. Nah, orang yang tidak melakukan dosa-dosa besar dan dia tidak musyrik, tidak kafir dan tidak munafik, masuk surga dengan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh karena itu maka kita kadang bertanya akhirnya, loh, Nabi Nuh dikasih umur 1050 tahun, kita dikasih umur 60 tahun. Kesannya kayaknya koyo enggak adil. Tapi apakah memang seperti itu? Nah, ini yang mau kita bahas. Artinya kita ingin menyatakan atau menyampaikan atau menjelaskan bagaimana kita dikasih kesempatan sebenarnya namung sedelok. Ning sakjane dalam kondisi sedelok itu kita punya sebab untuk bisa nyalip Nabi Nuh. Gampangnya umur kita 60 tahun, 60 tahun, bagaimana kemudian kita bisa beramal kaya to dikai umur 1000 tahun. Nah niku. Tapi Mas Corone, nah niki yang mau saya sampaikan. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, disebutkan dalam sebuah riwayat tentang orang yang memberikan buka puasa. Nah, jenengan insyaallah sami nate mireng gitu kan. Matur nuwun.
Nabi SAW bersabda, man fattara shaiman kana lahu mislu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri shaimi syai'a. Siapa yang memberikan buka puasa buat orang puasa, maka dia akan mendapatkan pahala sebagaimana orang yang melakukannya. Artinya ketika misal Pak Mul yuswane pinten? 56. 56. Kok ndelalah mboten tutuk 57 gitu kan. 56 terus dipundhut gitu kan. Nah, Pak Mul niku puasa Ramadan 30 dina. 30 dina gitu. Berarti kan setahun niku Ramadane setunggal to. Nah, Ramadan setunggal niku 30 dina gitu. Nek mboten 29 30. Maka Pak Mul puasa Ramadan 30 hari. Maka Pak Mul berarti dapat pahala puasa cuma 30 hari, yang mana itu menjalankan kewajibannya dia sendiri kan ngoten to. Cocok napa mboten? Nggih, ini penting nih ya. Nggo ngetes ngantukno mboten. Nah, ternyata Pak Mul niki gawe ngoten niku snack sing jenengan pegang niku. Kula nggih entuk ternyata. Nah, cacahe 30. Cacahe 30. Mengacu ke hadis niki diparingke piyai 3 dosa. Sehingga piyai 3 dosa sing poso niku, jadi kudu dikeke wong poso. Ana mengke enten wong gawe ngeten iki didumke ning dalan jam 2:30 awan. Bar nopo langsung dipangan itu. Berarti kan wong ora poso. Ya ora entuk pahala to. Maka dikasihkan nama orang puasa 30 orang gitu kan. Maka Pak Mul hakikatnya mendapatkan tambahan pahala poso 30 dino. Cocok napa mboten? Cocok. Sehingga kalau Pak Mul 56 hari ini ternyata tahun depan sudah enggak dikasih panjang hidupnya umurnya, maka seolah-olah Pak Mul niku umure 56 ketambahan 1 tahun mergo ngekeki buka wong 30. Leres mboten? Nah, nggih. Nah, berarti nek Pak Mul niku ngersake umure kaya Nabi Nuh 1050 tahun, kan pun enten 56 to, modal 50 pun enten kurang 1000-ne kan berarti. Berarti kudu ngekeki wong buka pinten? Ngekeki buka wong pinten? Mboten lho, Dik. Nek 30 niku ketambahan setahun, nah Pak Mul pengen ketambahan 1000 tahun. Berarti pinten? Pinten, Bu? 3.000 nggih kira. Nembe ketambahan 100 nek 3.000. 30.000. Berarti kan nek 30 iki ketambahan setahun butuh 1000, berarti kan setahun ping 1000, wae 30 ping 1000, 30.000 gitu. Lah nek misal ngapunten, misal niki sak paket regane 10.000. Nek 30 ya berarti 300.000, kuwi iso ketambahan setahun. Lah nek pengen ketambahan 1000 tahun ya berarti 30.000 ping 10.000. Piro Pak Mul? Kirangan. Ojo ngetok-etoke ora didit lho. Ora iso ngitung. Pinten, Bu? Langkung 30.000 ping 10.000 kok. Pinten? Nah, 300 juta. Jadi Pak Mul ngetokke duit 300 juta. Dadi buka puasa 30.000 wong. Niku umami tahun depan Pak Mul niku sedo niku seolah-olah umure niku 56 tahun plus 1000 tahun karena ngasih buka 30.000 orang. Duitnya niku 300 juta. Kathah nomor sekedhik. Kathah soalnya ra duwe gitu kan. Nek duwe ya sekedhik niku wau gitu kan. Nah, maka pertanyaan berikutnya, lah 30.000 wong golek ning ngendi kan gitu. Nah, kula nate misi pengajian salah satu pesantren daerah Sukoharjo niku sate cerita kalau santrinya ada 1000. Jadi nek jenengan gadah yatra niku napa 300 juta titipke mriku nggih nggo buka 30 dina lho tat santrimu kabeh. Nah niku beres pun. Atau ning caket keng mriki Masjid Zayed niku nek mboten klentu tahun lalu per hari niku sing buka niku 7.500. Nah mboten mesti kabeh poso kok mriku. Oh ngoten. Iku gedhong rotok. Domorotor yang juga tumpukane dhuwur-dhuwur. Ya paling aman. Oh iya. Lah nek niku kula boten mudeng. Jadi paling aman ten pesantren memang gitu. Nek pesantren insyaallah larene sae-sae gitu. Nggih. Jadi itu perlu ditoto 300 juta dengan bisa mendapatkan pahala 1000 tahun. Nah, tentu 1000 tahun di sini maksudnya 1000 tahun puasa nggih. Jadi puasa 1000 tahun.
Nah niku kalau uangnya ada napa mulai turah-turah ibaratnya jenengan putrane pun mentas gitu kan delalah bedin bulan ditransferi putrane 100 juta gitu kan. Berarti kan nek setahun kan 1,2 miliar to. Nah, ampun ragu ngoten niku 300 juta kecil wong aku transferanku ben wulan 100 juta. Nah, ngoten. Tapi nek emang randidit, nah niku mungkin enten solusine nek randidit. Nah, Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niku yang pertama nggih. Nah, yang kedua, solusi. Nah, yang kedua, Nabi mengatakan buat jenengan yang duwe dit ning mboten nganti 300 juta. Nabi bersabda, "Fa idza jaa Ramadan fa'tamiri fa inna umratan fihi ta'dilu hajjah." Nek payah Ramadan maka ta umroh. Mergo umroh pas Ramadan kuwi pahalane kaya haji. Nah, nanti dalam hadis yang lain ta'dilu hajatan ma'i, kaya pahalane kaya haji bareng aku. Nah, maka kita dapati dalam hadis yang lain Nabi mengatakan salatun fil Masjidil Haram afdalu min mi'ati alfin salatin fi masiwa. Salat sekali di Masjid Haram, zuhur tok, asar tok, maghrib tok, isya tok, napa subuh tok. Niku ganjarane langkung sae tinimbang salat ten Masjid Zayed. Pahalane niku luwih banyak 100.000 kali. Jadi 100.000 kali niku nek diporo 5 kan sedinten ping gangsal to kita to. Niku ketemune 20.000 dina. 20.000 dina diporo 360 niku ketemune 55 hari. 54, sekian. Wis digawe wae 50 kok 54 hari. 54 tahun ngapunten. Anggap wae 50 tahun itu. Berarti jenengan salat di Masjid Haram sepindah satu kali tok. Itu pahalanya 50 tahun jenengan salat di Masjid Zayed. Atau Masjid mriki. Niki tahun pinten niki dipun bangun? 2001 malah jaringan 50 tahun gitu. Jadi itu nek sekali 50 tahun. Nah nek jenengan sehari semalam 5 waktu berarti 5 ping 5 250 gitu. Nah kok jenengan ngersake pahalane seolah-olah 1000 tahun. Nah berarti 5 ping 5 artinya sehari tadi dipengke pinten ben 1000 ping 4. Nah mun ngantuk ping 4. Artinya 4 hari jenengan ten haram mriko jamaah zuhur asar maghrib isya subuh mboten tinggal petang dino. Niku seolah-olah jenengan angsal ganjaran 1000 tahun salat ten mriki ya. Napa masjid budi mawon selain Masjid Haram, Masjid Nabawi kali Masjid Aqsa. Niku pada hari-hari atau bulan-bulan biasa. Delalah jenengan lampai pas Ramadan, maka nek sing 50 tahun tadi dipengke 10 karena penglipatan kali 10. Maka 500 tahun. Berarti ten mriko jenengan mung salat ping pindho niku pahalane pun 1000 tahun. Sehingga nek jenengan ten mriko salate 4 hari tadi, maka pahalane 10.000 tahun. Nah, akeh banget. Nah, mulai mendelalah ketemu pas Lailatul Qadar dan seterusnya. Nah, sehingga mau yang pertama ngasih buka 30.000 orang, yang kedua jenengan bisa umroh ten mriko pas bulan Ramadan. Nah biayanya pinten, nah mungkin mang tanggal Pak Mul niku pun wis 31 kangge Srakau. Berarti niku pun 1/10 oh gitu. Jadi 300 juta dadi 31 juta. Ini pun 1/10 luwih murah. Ini aku ya tetep randidit berarti mang randidit tenan. Golek sing gratisan. Enten sing gratisan. Nah, niki yang ketiga, gratisan. Yang gratisan disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada surat Al-Qadr. Allah berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar, wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadri khairum min alfi syahr." Yang namanya Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu setara dengan 83 tahun. 83 tahun niku nek jenengan ngersake ganjarane kaya Nabi Nuh 1000 tahun. Maka jenengan betahke 13 kali Lailatul Qadar. Sehingga mengke pas Ramadan jenengan berusaha keras untuk dapat Lailatul Qadar, kalih mang donga mugi-mugi ditambahi yuswa 12 tahun kas. Atau jenengan mang donga mugi-mugi 12 tahun yang lalu jenengan tiap tahun mendapatkan Lailatul Qadar. Lah kurang ngerti ta cirine Lailatul Qadar iki apa? Cirinya ketika jenengan niki dalu ngeten iki
Maka cirinya bisa dilihat besok. Ketika jenengan medal ten ngajeng griya ningali sengenge kok mboten nglorot panas, hawane mboten sumuk, angine sejuk. Berarti ndek dalu pun Lailatul Qadar. Lah tinggal jenengan ndek dalu nembe napa? Turu. Nggih berarti nggih mboten entuk atau ngrasani tanggane berarti ra entuk gitu kan. Jadi Lailatul Qadar itu hanya didapatkan ketika jenengan menghidupkan malamnya dengan cara beribadah. Napa niku? Salat, maos Quran nggih, pengajian nggih angsal, wirid, zikir, istighfar. Lah niku jenengan urut kemawon, salat 2 rakaat, bar niku terus maca Quran sak juz, rampung niku terus wirid, zikir gitu kan. Ngger wirite 1000 ngono lah akeh niku mengki. Ngantek tekaning subuh. Nah, niku nek jenengan lampahi gitu kan, terus jenengan medal, wah kok sengengene ora panas ki gitu kan. Nah, terus hawane penak ki, ya insyaallah ndek dalu jenengan angsal. Ning pastikan niku bulan Ramadan kok ngono kuwi bulane Syawal, niku mboten angsal, ngoten nggih. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu niki gratis, ning nggih rekoso berarti. Makane wae enten 300 juta, 31 juta lah terus niki gratis ning rekoso. Ning sak rekoso-rekosone tesih rekoso, tesih penak rekoso ten donya tinimbang rekoso ten akhirat. Namanya orang-orang yang beriman ketika Ramadan itu mau datang, dia itu koyok kangen, koyok pengen ketemu kali sinten ngoten yang sangat dirindukan. Jadi misalnya dengan gadah tiang sepah pun sedo, koyok nek tiang sepuh pangi kok kuburan koyok pengen ngerangkul. Nah niku kinten-kinten ngoten niku, jadi kerinduan yang luar biasa. Makanya jangan sampai nggih jenengan kewetu omongan poso ora penak banget opo ora iso ngrokok, ora iso mancing, ora iso ngene, ora iso ngono, ora iso ngopi karo kancane awan-awan gitu. Ampun nggih. Jadi emang apa yang memang perlu kita tinggalkan nggih kita tinggalkan. Jangan sampai kemudian kita merusak Ramadan dengan apa yang kita kerjakan. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niku targhibnya memotivasi, tapi nggak cuma di situ. Bahkan Nabi SAW mengatakan, ya, dalam sebuah sabdanya tentang keutamaan orang yang berpuasa. Didatangi beliau SAW oleh seorang sahabat bernama Thalhah bin Ubaidillah. Thalhah bin Ubaidillah niki gadah rencang konco kentel, cara wong Jawa konco ngopi, dua. Di mana temannya dua-duanya ini sudah meninggal. Teman yang pertama meninggal mati syahid dalam peperangan dan terjadi 1 tahun yang lalu. Teman yang kedua meninggal sakit, meninggal normal dan terjadi 1 tahun kemudian setelah teman yang pertama. Thalhah bin Ubaidillah niki diimeni ten ngimpine nek rencange yang pertama tadi masuk surgane malah keri tinimbang rencang yang kedua. Thalhah kaget lho, padahal wong nek mati syahid niku ganjarane niku sak pirang-pirang, sampai ten kubur niku malaikat mungkar nakir mboten kersa nakoni, mengke kemudian hisab mizan niku mboten dilakoni, terus segala macam dosa niku diampuni, terus ten sirat niku ken mlayu sing sak banter-bantere, mengke surga niku lawange khusus, lawang buat orang mati syahid, lawangnya ten 8 salah satune pintu orang yang mati syahid, pintunya syuhada, pintu jihad. Nah, kok bisa malah koncone sing mati sakit, mati biasa mendahului temannya yang mati syahid. Lalu Thalhah bin Ubaidillah begitu bangun mencari Nabi SAW dan bertanya tentang hal itu, maka beliau bersabda, "Alaisa qad shoma ba'dahu Ramadan?" Bukankah temanmu yang kedua yang mati sakit ini, dia sudah nemoni Ramadan ping pisan no? Kan setahun kemudian berarti bertemu dan berjumpa dengan Ramadan 1 kali. Kemudian wasalla sittata alafin rokaatin au kada wa kada rokaatan sholatas sana. Bukankah dia juga sudah mendapatkan atau melakukan sholat selama setahun itu sebanyak 6.000-an rakaat. Kula nyoba ngitung 5 ping 300 swidak niku ketemune 6.120. Nah, niku sholat wajib kita. Maka berdasarkan hadis ini, ibu-ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, orang yang berpuasa Ramadan lalu diikuti dengan sholat 5 waktu selama setahun atau nek di rakaatnya niku jumlahnya 6.120, menurut hadis ini bisa menjadi sebab
jenengan masuk surga lebih dulu daripada orang yang mati syahid tahun yang lalu. Gampangnya ngeten. Ramadan insya Allah nanti di bulan Maret gitu, Februari Maret. Nah, maka ketika jenengan melampai Ramadan itu sampai selesai, berarti jenengan masih dikasih hidup sampai April. Nah, kemudian dari Ramadan yang lalu sampai Ramadan yang besok ini, sholat 5 waktu mboten jenengan tinggal, jenengan lampai terus. Lalu bar Ramadan pas awal niku, pas ajeng nyendok opor ayam, jenengan kok sedo gitu kan. Ning Ramadan mun rampung mboten duwe utang gitu. Maka kematian jenengan pada waktu itu bisa menjadi sebab, karena jenengan punya puasa Ramadan dan sholat 6.000 rakaat, bisa menjadi sebab jenengan masuk surga duluan daripada orang Palestina yang meninggal 1 tahun yang lalu di tanah Palestina karena dibunuh orang Israel. Mati saya tahu niku, maka jenengan bisa mendahului mereka. Oleh karena itu maka Ramadan itu adalah bulan yang luar biasa, sehingga orang yang beriman akan menantikannya dengan penuh kerinduan dan semangat. Nopo meleh ibu-ibu, Nabi SAW sampai mengatakan idza sholat khamsaha, nek kowe sholat 5 waktu, wa shomat sahroha, terus kowe yo poso wulan Ramadan, wulane berarti wulan Ramadan, artinya yang wajib-wajib. Jadi sholat yang wajib, sholat sunah momong nggih, paite mboten jenengan lampahi mung wajib tok. Semanten ugi sholat napa poso wajib jenengan namung lampahi ingkang wajib. Paite misal karena sibuk jenengan mboten melampahi ingkang sunah gitu kan. Kemudian wa hafidat farjaha, yang ketiga, menjaga kehormatan, artinya sama laki-laki selain suaminya kita enggak mau, pokoknya cintaku hanya padamu Masmul atau yang semisal niku gitu kan. Kemudian wa ataat zaujaha, dan nurut dengan suaminya. 4 sifat niki jenengan pegang. Kata Nabi SAW, wakilalah, dikatakan kepadanya, udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ta. Pintu surga enek 8 terbentang luas, pilihan dhewe. Sekeco mboten Bu dadi yai setri. Keco ning syarate niku le. Poso Ramadan, salat 5 waktu, menjaga kehormatan, nurut kalih garwa. Nah, nurut kalih garwa niki biasanya sing yai setri niku angel, betul. Angel, kadang bojone sing kerja sing njuk pijet dhek kok gitu. Lho guyu tenan ten. Maka yang memang jenengan harus menghayati niki gitu kan. Bagaimana kemudian pintu surga itu terbentang 8, enten pintu salat, pintu poso, pintu jihad, terus enten pintu sabar, enten pintu nahan amarah, pintu ridho, lajeng pintu tobat. Sing ke-8 niki babul aiman. Babul aiman niku pintu sing paling tengen niku dinggih sinten? Dinggih orang dengan ciri 4, tidak pernah mara ning dukun, ora tahu diobati nganggo wesi panas dicos ditemplekne, niku namanya pengobatan kaik. Kemudian tidak pernah ramal ngangge burung. Wah ini nek manuk gagak berarti nek wong mati. Ternyata tanggane sing ngingu, maksudnya tanggane mati ya mboten to. Nah, kemudian yang keempat, dia hanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Wah, dodolan rapayu tak golek pesugihan ning Gunung Kemukus mboten masuk ngoten niku. Dodolan rapayu ya diganti mungkin keasinan napa pripun kan ngoten to. Nah, maka kalau punya sifat 4 ini, pintu 8 yang ke-8 babul aiman itu tempat masuknya orang-orang seperti itu. Nah, niki angel kabeh kudu salat kudu. Lah kok jenengan sebagai perempuan, Masya Allah kan milih dhewe, catatane 4 niku wau. Berarti nek cara wong lanang niku kan dakwah kan jihad, mungkin bisa masuk pintu jihad. Lah jihad jenengan nggih ngurusi keluarga niku wau gitu kan. Makane ada ibu-ibu yang ngapunten ten dalan niku anake cilik-cilik kon ngemis, dhek malah petan ning pinggir dalan. Walah wis mbuh kowe mlebu surga lawang ngendi ra ngerti kula. Nggih, artinya sebagai seorang ibu lawang junjing renek. Nah, sebagai orang tua, sebagai seorang istri nggih, kita harus mengecek satu-satu. Oh, wayah adan anakku ning ndi, bojoku wis mulih urung, wis mulih tak cepake napa sing kudu dicepake apa urung. Oh, saya tak pijut dhisik apa piye gitu kan. Wong nek sakniki ibu-ibu cekelane wis HP wis dilosor mlungker lho. Sesuk teko ketesuk nganti sore paket. Sing judeg sing lanang gitu.
Nah, mergone COD gitu kan. Nggih. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah niku tarhibnya. Lah tarhibe napa? Tarhib niku ancamannya apa? Nabi mengabarkan pada satu ketika ten mimbar ngoten, Nabi ngendikan amin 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 itu kan ping 3. Lalu para sahabat bertanya, "Ma kunta tasna'u hada?" Wonten napa Kanjeng Nabi kok jenengan ngendikan amin ngantos ping 3 ngoten niku. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mengendikan, qala li Jibril, iki mau Jibril ngomong. Nah, Jibril ngomong, berarti Jibril ngendikan ten Nabi, Nabi mireng ning para sahabat boten. Ini yang disebut dengan kisah atau penuturan yang goib. Nah, karena goib maka harus pakai dalil. Nah, kan jenengan harus hati-hati sama orang-orang sekarang sing pengen disobyo-sobyo menungso ning ngomong sing goib ning ora tau dalil. Nah, ini kok awas hati-hati. Lah kok kudu Mas? Nggih, Nabi Gusti Allah ingkang paring pangandikan. Allah berfirman dalam Quran surat Al-Jin, Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahada illa man irtadha mir rasul. Allah itu Maha tahu atas yang gaib dan yang gaib gak akan dibukakan kepada siapapun kecuali pada rasul yang diridhoi. Jadi enggak semua rasul dikasih tahu, hanya rasul yang diridhoi. Makanya dalam kisah Khidir dan Musa yang dibukakan mafatihul ghaib niku Khidir, Musa mboten. Khidir bolongi kapal, Musa takok, "Ngopo ndak mau ngono ke?" Khidir jawab. Berarti Khidir yang punya ilmunya. Khidir membunuh anak kecil, Musa takok, "Ngopo kok mau pateni?" Khidir kemudian menjawab. Kemudian Khidir membangunkan bangunan anak yatim, Musa bertanya, "Ngopo dadak dibangun ke?" Khidir menjawab. Maka enggak semua nabi dikasih tahu. Oleh karena itu maka di sini Nabi mendengar dan para sahabat nggak tahu. Makanya kemudian bertanya, "Kenapa kok jenengan ucapkan amin?" Makanya hati-hati nggih, karena saat ini ada orang lancang. Nabi niku Isra Mi'raj seumur hidup niku 1 kali. Dek ngomong, "Nek imam saya, guru saya niku ping 70." Jelas ngapusi niku. Jelas ngapusi, nggak mungkin gitu kan. Makanya jenengan kalau ada orang yang ngomong kayak gitu, jenengan jangan kemudian wah ini berarti wong hebat. Mboten. Jenengan harus kemudian menggunakan logika jenengan, nek Nabi ping pisan mosok dhek iso ping 70, piye critane wong Nabi itu orang paling baik. Contoh mele, mungkin tentang ngomong, "Woi saya zaman ke Mekah sana, ke Madinah sana, itu begitu saya dekat makam Nabi, kuburan Nabi itu goyang." Wah, begitu goyang, dhek ngene-ngene iki tangane. Terus Nabi keluar dari kuburannya, terus dengkulku diraih dan diambung gitu. Wah, muridnya langsung, "Masya Allah, wah guru kita ini orang hebat, waliullah," gitu kan. Padahal Bu, Pak, yang namanya Nabi Muhammad SAW, orang terbaik setelah beliau niku Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sekalipun, dan nggak pernah akan ada riwayat ditemukan bahwasanya mereka berempat ini diambung dengkulnya oleh Nabi SAW. Mboten enten. Ngeten iki muridnya dikandani yo mbelo yo ngeyel, ora. Enek, Ali ki tau diambung bathuke lho. Bathuk karo dengkul lak beda. Nek kita diambung bathuke jek bentuk penghormatan, tapi nek dengkul penghinaan niku. Benten lho saestu. Makanya ada orang-orang yang menawarkan kalimat-kalimat gaib yang enggak kelihatan dan pengen dianggap orang itu hebat, ning sakjane niku menunjukkan bagaimana jahilnya, bagaimana sesatnya yang bersangkutan. Atos-atos, bahkan orangnya irunge sok mancung, rupane Arab gitu kan, jaluk diceluk Habib. Makanya Nabi SAW mengabarkan ada 3 fitnah menjelang datangnya Dajjal. Saya nggak nyebutkan 3-3-nya, satu aja saya sebut. Yang kedua kata Nabi, fitnatus sarok, akan datang fitnatus sarok. Sarok niku kenikmatan. Nabi mengatakan bahwasanya ajaban li amril mukmin in asobathu sarok syakaro, menakjubkan urusan orang beriman nek entuk sarok, kenikmatan, dia bersyukur. Jadi kenikmatan itu namanya sarok. Nah, fitnatus sarok, kenikmatan tapi fitnah. Duit ning ora cetha gitu. Barang ning ora cetha gitu. Nah, bentuknya apa kata Nabi SAW? Yaitu dakhanuha yakhruju min tahti qadamai ahli bait, yaitu keluk asap napa melih sing pulek-pulek niku lho, metu saka ngisore sikil ahli baitku. Nah, detailnya seperti apa? Nabi menyampaikan, "Yasumu annahu minni wa laisa minni." Dek ngaku keturunanku ning dudu. Enten mboten sak niki? Enten. Dan Nabi memberikan batasan, "Wa inna auliyai almuttaqin." Yang namanya wali-waliku iku wong takwa lho. Dek kan pengen dianggap wali to. Nah, ngaku-ngaku dianggap wali ya to. Tapi Nabi mengatakan, "Waliku ki wong takwa." Wong takwa niku sifatnya 2. Kalau beriman dia di atas tauhid, kalau beramal dia di atas sunnah.
Nah, tapi nek kemudian to ditekoki, "Ki walimu?" "Oh, salat ora." Lah wong dhek saking cintane karo Gusti Allah sampai ora salat. Walah. Enak wong ngoten niku. Nah, pripun? Oh, enten. Lah, niku mboten waliullah niku wong kentir niku. Nanti disebut wali majedub gitu kan. Nah, ngalor ngidur ra klamben udah katok tok atoke cendhek engko anggere nek panggung manggah dhek dhewe joget gitu kan. Terus angger wong mara ora nom ora tuwa ora lanang ora wedok tangane dicaut diambungi. Batinku kita itu diciptakan fi asini takwim tapi kok ya terus bodone kaya ngono gitu kan. Enggak ada waliullah seperti itu, enggak ada. Mboten enten. Dan ulama sepakat orang paling mulia itu Nabi, kemudian Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Mboten enten saking tresnane marang Gusti Allah terus kendir mboten enten. Nek Nabi disebut orang gila, ya. Tapi kalau kemudian Nabi gila, enggak gitu kan. Makanya sampai Allah mengatakan tentang orang-orang yang banyak berzikir, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Nek zikir ki marai ayem, marai tenang, marai mboten edan. Lah kok iki malah ngomongnya nek makin cinta pada Allah malah edan. Iki kan enggak mungkin. Enggak mungkin. Makanya jenengan ampun napa istilahnya ampun terhipnotis dengan ucapan-ucapan mboten cetha ngoten niku nggih. Nah, Jibril, Nabi kan menceritakan tentang Jibril toh. Nah, maka Jibril mengatakan yang pertama kenapa tak iminkan Rohima anfu abdin dakhala alaihi Ramadan falam yukfar lahu fakultu amin. Oh, Jibril iki ngomong rugi wong sing ketemu Ramadan, rampung Ramadan kok ora entuk ampunan, rugi. Terus aku ngomong amin. Nah, ngoten. Makanya orang yang ketemu Ramadan kok ora poso ya rugi. Wong poso wae kadang iso wae ora ketompo gara-gara anggar poso ngelathu tanggane gitu kan. Napa meneh gak poso tambah parah melih. Nah, yang kedua kata Jibril, "Rogima anfu abdin dzukirta indahu falam yusolli alaika fakultu amin." Rugi wong sing jenengmu disebut wahai Muhammad, ning wonge gak gelem sholawat. Sholawat nggih mboten ngangge tan, sholawat wae gitu kan. Artinya ketika kita mendengar nama Nabi Muhammad disebut, kita punya sunnah diminta untuk mengucapkan sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita ucapkan sekali Allah akan membalas 10 kali. Bahkan Nabi mengatakan, "Salatukum ainama kuntum tablughu anni." Salatmu, salawatmu dimanapun kalian akan nyampe kepadaku. Makanya tadi saya ditelepon sama temen gitu kan. Dia ngomong sama saya, "Aku ki saking kangene karo Kanjeng Nabi ki anggere nek wong umroh gitu, kuwi mesti tak titipi salam ya nggo Nabi Muhammad sangka kebetulan namanya Joko, sangka Joko gitu kan. Ngono ki piye menurut sunah? Gak ana sunah ngono iku lek aku. Sing ana kowe rono ngucapku salam, tapi nek kowe gak iso rono, ya selawat ae. Tapi aku kangen banget. Ya wis kowe nek tekok tak jawab jawabanmu ngono gitu. Jadi karepe kon iyane gitu kan. Maka Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian yang ketiga disampaikan oleh Jibril, "Rohima anfu abdin adraka walidayhi au ahaduma falam yudhilhul jannah." Sungguh rugi orang yang masih dikasih teman orang tuanya, artinya orang tuanya masih hidup, atau satu atau dua, kok ra iso marai mlebu swarga niku wong rugi. Nek ngancani wong tuwa ora diopeni wae rugi, napa melih kancane wong tuwa mah dipateni, dikeprok tabung 3 kilo kan enten to. Nah, sing enten Medan niku malah dipateni ditusuk ngangge pisau gara-gara dilekke nek dolan mulih aja wengi-wengi. Nah, maka niku anak-anak yang enggak tahu nanti dia akan masuk di sebelah mana di akhirat nggih. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niku buat orang yang puasa tapi enggak dapat ampunan. Nah, nek wong ora poso terus piye? Nah niku. Nabi SAW diriwayatkan dari Abu Umamah Al-Bahili. Jadi niki kalau barang gaib tetap harus pakai dalil. Nabi bercerita, berarti niki barang gaib, "Baina ana imun atani rajulan." Pas aku lagi turu, aku diparani wong loro lanang kabeh. Yang insya Allah itu adalah para malaikat. Fa akhadha bi du'ubi fa ataya bi jabalan wa'ron. Terus dua orang itu memegang lenganku, terus aku digawa munggah gunung sing angel diunggahi. Faqala is'ad. Kemudian dua orang ini ngomong ning aku, "Ayo munggah wahai Muhammad." Fakultu, terus aku jawab, "Inilah utikuhu." Aku gak iso, iki gununge ketoke angel diunggahi kok. Faqala, terus orang itu mengatakan, dua orang itu, "Inna sanusahilu laka." Ayo tak ewangi, tak bantu ben mayar munggahe gampang.
itu terus aku naik hatta idza kuntu fi sawa'il jabal, sampai aku tekan tengah gunung. Idza bi aswatin sadidatin, terdengar suara bengok-bengok. Sampai diterjemahkan bi aswatin sadidatin niku nanti disebutkan fakultu mahadhil aswat, soropoi. Qalu, para malaikat itu mengatakan hadza awa'u ahlin nar. Iki jegokane ahli neraka. Berarti penghuni neraka niku disebut di sini awaun, jegok gitu. Bengok gitu. Bengok atau jegok gitu kan. Pripun niku? Nang candhake piyambak. Nah, sumantola kopi, terus aku digawa meneh. Fa idza ana biqaumin muallikina bi araqi bihim. Terus aku ndelok menungso-menungso niki cara niki sirah niki sikil suku. Niku dalam posisi tergantung di balik. Jadi sikile niku digantung, nek gantung di sini bahasanya digantung di bi araqihim, urat kakinya. Jadi mboten ditali sikile ngoten, cara niki sikil mboten ditali ten mriki tapi dibolong plung digantung atus napa mendo napa sapi niku lho. Jadi dicantol terus digantung. Jadi mboten ditali tapi cuantol gantung. Jadi dicoblos kirian terus digantung. Dalam kondisi terbalik ngeten iki. Napa mung ngoten tok mboten, ditambahi musaqqaqatan asdaquhum tasilu asdaquhum daman. Yen rahange mriki niki disuwek sampai akhirnya getahe ngucur. Dadi kuwalik digantung sikile cuantol niku wau terus ngapunten lambene disuwek, nah getahe netes-netes. Kemudian kultu man haula, terus aku tekok ning malaikat, kuwi mau sapa menungso kaya ngono. Kala malaikat berdua itu mengatakan alladzina yuftiruna qabla tahillati saumihim, kuwi mau wong-wong sing kon poso ning gak gelem poso. Pramila Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tadi udah saya singgung ketika jenengan mau ngasih buka puasa, nggih, pastikan jenengan memberikan pada orang yang tepat. Jangan jenengan berikan di jalan-jalan jam 2 begitu ditompol langsung tinggu mokah gitu. Jenengan pengen pahala ning malah entuk dosa gitu. Termasuk ngapunten Pak Mul, ketika puasa nggih niku warunge bukake sonten mawon atau pas dalu sampai subuh. Nah, malah buka esok, akhirnya wong poso jane lewat kono malah buka. Jadi itu harus di apa namanya? Diatur bahwasanya orang yang jangan sampai menjadi sebab gitu kan. Orang yang puasa malah buka puasa gitu. Puasa dilarang masuk. Betul sane ngoten. Lah terus lagi kudune dicek KTP-ne. KTP-ne Islam ning lanang ra tok mlebu gitu kan. Nah, ngoten nggih, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niki tarhib wa tarhib. Tarhib wa tarhib. Jadi memotivasi puasa dengan gambaran pahala yang sedemikian banyak, dan tarhib yaitu saya sampaikan ancamannya buat mereka yang enggak berpuasa. Harapannya panjenengan nanti ketika Ramadan mau datang jenengan bersukacita menyambutnya dan bergembira menjalaninya dan berbahagia mengakhirinya. Ketika kemudian nanti Allah panggil panjenengan, insya Allah ya, umur jenengan walaupun bertambah setahun itu bisa nyalip orang yang mati syahid tahun lalu. Bahkan ketika jenengan mendesain puasa jenengan kanthi sae dengan strategi yang saya sebutkan tadi, bisa jadi jenengan akan menyalip orang-orang yang umurnya 1000 tahun. Wonten ingkang ngajeng ngejak rame, wis bengi tak ngantuk. Pun makmul, kita tutup dengan doa. Nggih, kita tutup dengan doa nggih, panjenengan aminkan. Mudah-mudahan pertemuan ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan sakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa adimi sultanik. Rabbana lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna la wa lakal hamdu la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i wasalji wal barad. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahassu'ana wa tadarru'ana
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا مقبولا يا أرحم الراحمين ارحمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعلنا مقيمين الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وارزق أهله من الثمرات واجنبنا وبنينا أن نعبد الأصنام اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم أصلح أولادنا وأصلح أزواجنا وأصلح إخواننا وأخواتنا وأمهاتنا وآباءنا وأصدقاءنا يا أرحم الراحمين ارحمنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا غني يا حميد اللهم اشف مرضانا واقض ديوننا يا خير الرازقين اللهم أكثر أموالنا وأكثر أولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة القبر وعذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من عذاب جهنم يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نعوذ بك من الزنا ونعوذ بك من الربا ونعوذ بك من الدين وغلبة الدين وقهر الرجال ونعوذ بك من المأسم والمغرم يا خير الرازقين اللهم إنا نعوذ بك من سوء الأخلاق ونعوذ بك من الرياء والسمعة والشرك والظلم والكذب والنفاق ونعوذ بك من سوء الخاتمة ونسألك يا خير الرازقين حسن الخاتمة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك أنت السميع الدعاء إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله